adran ec, Merlod Cymreig teip cob, sydd yn y cylch ceffylau nesaf. Dosbarth cyntaf i'r swclad gwryw, ac yn cadw cwmni i fi fan hyn, mae Mr Geraint Davies bryd fy rhyd i. Mae yna catalog reit da yn yr adran ec, ddim gymaint ymlaen, ond dyn ni'n disgwyl hynna, dyn ni. Mae'r un peth yn bob adran. Mae nifer fawr wedi entro'n sy'n siw gymaint yn dod ymlaen. Fi'n credu fe rhaid entro i gael tocynnau iddo mewn. Chep bach na talu ar y gat, David. Wel, mae yna dipyn o waith yn does efo'r swcla yma, yn wedi, ydych chi'n dyfnu nhw wedyn a dyn nhw'n cweit yn bita fel ydych chi eisiau, neu mae'r cot yn dod arno nhw, neu mae'n anodd yn dydyn. Odi hefyd, mae wedi bod mor o'r, mae tywydd ddim wedi bod yn dda, a felly bod hwnna wedi effeithio ar pethau. Wel, mae Mr Paul Harper y beirniad yn y cylch ac brydfa pant y dŵr awr pont yr ddilys. Ac dyn ni ddim yn gyfarwydd iawn o gweld Paul yn ddyrniadu'r adran ec, ond mae wedi gwneud dipyn efo'r adran dy wrth gwrs. Wel, y ceffil cyntaf enillodd Paul gyda yn 1992 oedd Caerberllan Spark wrth Rusted Express, hwnna'n fab i Nebo Daniel, a fi'n credu mas o Caseg yn mynd ôl i Trefais. Enillodd yn sioe frenhinol yn pan oedd Ifori Evans, Pant yn Amlwg yn berniadu yn 1992, a fi'n credu George Hardwick yr flwyddyn wedyn. Enillodd y dwywaith ag enillodd y tipyn. Arfer gweld Paul gyda adran dy fwy na'r adran ec. Wrth gwrs, Paul yn arddangos tipyn yn cynhyrchu cyffylau ar ran bobl eraill ac yn gyfarwydd iawn o'i trwsus gwyn. Odi. A'i gris gwyn. Sam Mosley. O De Loegr, un arall sydd yn cynhyrchu. Debanon Genesis. Wedi cael ei magu gen Peter Hussey. Beirniad sioe frenhinol enni. Wrth y byrno'n Take That, a hwnna'n fab i Hengwys Tywysog. Ffan bach tomboy, dy berchnogaeth Pipper Edwards. Wrth Hywi Tomboy, sy'n ennill tipyn i'r brydfa Hywyd a Roger Davies. Croslin Dafydd o hwnna wrth Cwmado Cneifion. Breeding Shirley a Edma Williams o Pencader. Wedi cael ei magu gyda Laura Ferris. Oedd Crossfield Danny Boy. Ceffil Jimmy a Derek Dykes. Popsters Hero, wrth Glebdale Johnny Depp a Parvadine Diamond Lily. Enw pert ei dade, Johnny Depp, David. Alan Hughes. Godebog o Quantum of Solace wrth y march Pentrefellyn Little Joe, wrth gwrs di ennill y sioe frenhinol gyda'r Alun. Hwna'n fab wedyn ni Leeswick Flyer. Un o'r diwethaf oedd Leeswick Flyer, fe. Pentrefellyn Little Joe. Ffion Lloyd Williams. Mwrlieithyn Stormzy. Hope, Prince of Wales, yn berchnogaeth Jamie Davies a Nadine Francis. A Jamie a Nadine o'r Llanelli. Edma Williams yn dangos Carlex Rolex, so Frona Rossi a Carlos Glamourchick. Carles wedi cael dipyn o lwyddiant yn ddefnyddio Frona Rossi, wrth gwrs arian mawr yn y sêl. Hwna'n llon frawd i Frona Throben.
A pencampwriaeth cynta gath throsi pan byrniadau sy'n llwyr Llanfed oedd pencampwr y ieuenctid yna. O biata'r eipen hwnna 3B Royal Flush. Wel, dyn ni wedi cael cyfle i weld sawl un o'r rhain sy'n cystadlu yn yr adran ec yn y dosbarth i'r swclod gwryw ac fyddwn ni'n ôl i weld pwy fydd Paul Harper y beirniad yn dyfarnu fydd y gorau o'r rhain. Wel, mae'r swclod yma wedi cael ei tynnu fewn. Yn gyntaf ar hyn o bryd mae teulu Williams brydfa Carles, gyda Carles Rolex. Yn ail mae Mr Chris Cobley, tryfel y top dollar. Yn drydydd o Ynys Môn, Alan Hughes, Gwydebog Quantum of Solace. Mr Martin Grist efo'r Palomino Riverbank Golden Replica. Mae'n neis i weld bod Paul wedi dewis poni ar y frig. A fi'n cyd-fynd fel mae wedi tynnu nhw mewn. A beth sy'n neis hefyd, dwi'n mynd amser o gwbl. Mae wedi berniadu yn gogloi. Tynnu nhw mewn yn gogloi. Dyma ni mae wedi tynnu, dwi'n meddwl, yr un cyntaf allan i gael golwg manylach. Dyma fo yr un oedden ni'n sôn amdano fo, dyma ni Carles Rolex. Enw da no fe. Fi'n credu, maen nhw wedi enwi Ebolion eitha dal enni oedd y boles bert yn o'n asal. Carles G-Wiz oedd hwnna, dwi? G-Wiz. Ie, fi'n credu G-Wiz fi, dwi'n A neud dipyn arian hefyd. A ddim un o dda hefyd. Dyma ni yn ail ymuno ar dosbarth i'r swclod gwryw yn adran y Merlod Tape Cob, yr adran ec, a Geraint Davies sy'n cadw cwmni ni fan hyn. Carles Rolex sydd ar yn y safle gyntaf hyn o bryd gyda Michael Cobley yn ail, Alan Hughes yn drydydd. Mae Paul Harper y beirniad, mae o'n camu'r llinell wan. Oes na newid yn mynd i fod yma hyn? Mae fe'n edrych ar yr ail a'r cynta, dwi. Mae'n edrych tipyn ar yr ail y cynta. O dim, mae'n newid nhw. Dyma ni te, gan i weld, mae o'n trafod gyda'r stiward. Ydy.
Mae o'n troi nhw ar ei ochr, Geraint. Ydy. Wel. Mae'r un sy'n gyntaf efo Williams, teulu Williams, mae o bach yn wahanol, dydy, mae o mwy o deip. Mae mwy o boni ydw e. Ond mae rhyw bendroni. Ydy. Y ffilin i di feddwl lan. Na, fel ma nhw. Wel, mae'r het wedi diosg. Edward Williams a Carlos Rolex sydd yn mynd ar wobr gyntaf yma yn y dosbarth. I'r rai gwryw yn adran Merlod Cymreig, teip cob, llongyfychiadau i Glyn, Edward a'r teulu. Mae'n boni eitha neis ydw e. Yndi. Sorry. Resets are currently being handed out, and in first we have 1120. This is G.O. Williams, Carlos Rolex. Second, 1099. Dyma ni, Edward Williams a Carlos Rolex oedd enillydd y dosbarth yma. Well done. You were looking a bit nervous there when he turned you on the side. Well, you never know till it's in your hand. You never know, do you? So. You've had a great few weeks. Yeah, we've had a good run lately by the same stallion. So yeah, he's doing a good job. Of course, you had a big price for a filly foal in the sales. Yeah, we sold her for good money. She's supposed to be coming afterwards, so fingers crossed for her as well. Oh, good. Dad will be pleased somewhere. He's hiding in the crowd, is he? Yeah, he's down there somewhere. He'll be over the moon. Oh, well, we'll see you later on. Good, Okay. thank you. Cheers. Thank you very much.